Sesekali-kali tu tasalah napa? Karena iblis tu kawa aja manggoda kita, biar kaya apa aja tetap digodanya. Nah, tasalah, tapi mah tasalah tu minta ampun lawan sidin. Nah, itu artinya salah ada ilmu. Lalu cepat mengakui berdosa terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tuh. Orang nang jahilnya inya kada merasa dengan tersalah. Tarus saja inya ibadah, tarusnya bujur aja ibadah. Orang Allahu Akbar, Allahu Akbar jua, orang ruku-ruku jua, tidak, tapi perbedaannya ada, orang nang jahil lawan orang nang alim pastilah lain. Nah, hal yastawil ladzi ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Samakah, ujar Tuhan, urang nang tahu lawan urang nang kada tahu? Jelas kada sama. Nah, jadi jangan dicela. Orang alim pulang jangan mencela jua. Lawan nang berbuat kesalahannya, berbuat dosa, jangan dicela. Nah, cuma kita napa minta peliharakan kepada Tuhan. Ya Allah, jangan sampai ulun tabuat termasuk nang seperti itu. Nah, itu. Nang sampai dikapirakan oleh Allah tuh. Tiba-tiba orang alim yang fasik tersebut keluar sambil menghunus pedangnya. Wah, sarik. Sambil menghunus pedangnya. Kaya apa nih? Seraya berkata, "Wahai terkutuk, engkau tidak mengetahui Tuhan engkau." Nah, ya Allah. Hei, urang nang hebat banar ahli ibadah. Nih, musuh ikam. Ikam nih musuh Tuhan, nih pedang. Nah, orang terkutuk, dikutuk oleh Tuhan. Orang nang beribadah tapi jahil, Tuhan tadi mengutuk. Nah, jadi orang alim nang fasik tadi turunnya memaraki lawan pedang, handak dibunuhnya sambil berpandir nih. Nah, tiba-tibanya orang nang alim yang fasik tadi keluar sambil menghunus pedangnya, seraya berkata, "Wahai yang terkutuk, engkau tidak mengetahui Tuhan engkau. Aku, nah, akan memberi tahu kepada engkau tentang Tuhan engkau sekarang. Ayo sini. Nih, aku memerangi ikam karena ikam orang kafir." Nah, itu. Maka larilah orang nang berkata itu, dan tahulah ia dengan itu akan kemuliaan ilmu dan ahlinya. Nah, artinya orang nang tasalah tapi inya bailmu, selamat aja. Karena inya cepat tobat. Tersalah orang nang jahil, walaupun baik, tapi tetap sasat nangnya, nyatanya kada hakun tobat. Nah, katahuilah, nah, katahuilah bahwa dalam menuntut ilmu itu ada tiga. Nah, nang supaya jangan tasalah tadi, walaupun kita fasik, talanggar, banyak je. Urang nang handak nikah aja tuh disuruh mengucap syahadat. Kenapa? Supaya nikahnya sah, bujur-bujur kada fasik. Nah, berarti pangulu fasik, urang alim fasik, naib fasik. Kecualinya mengucap asyhadu an la ilaha illallah, tobat, astagfirullahaladzim. Orang alim kenapa jadi mengucap istighfar handak sumbahyang? Supaya sumbahyangnya jangan fasik, ya. Itu toh. Nah, jadi kita menyadari bahwa diri kita banyak dosa. Balalu apa? Tasalah, balalu istighfar, mengaku kada kuat, kada kuasa. Hanya diri kita milik Allah. Selesai aja. Nah, diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa kita. Jadi orang nang menuntut ilmu yang tiga. Nah, tiga tingkatan. Satu, menuntut ilmu dengan mengharap keridhaan Allah. Nah. Dan menjadikannya sebagai bekalnya di akhirat. Nah, ini satulah, menuntut ilmu dengan mengharapkan keridhaan Allah. Padahal nang menuntut ilmu itu sudah redho, keridhaan Bah, nang mana lagi dituntut keridoannya? Nah, bila kita sudah tahu nih, lah, sudah tahu nah mengaji nang kaya ini, coba kita nih jar hidup di dunia beribadah nih menuntut keridoan Allah. Nang ada kita rasakan nih keridoan siapa? Nang ada nang kita rasakan saat ini keridoan siapa? Sudah keridoan Allah. Nang mana lagi nang keridoan nang dituntut? Kita sudah diciptakan sidin, dihidupakan sidin, dibari sidin rezeki, ada panglihat, ada pandangar, ada pangrasa, semuaan sudah keridoan Allah. Seandainya sidin kada ridho, maulah sidin kada lawan kita nih. Hah? Artinya, mantut ilmu bukan mantut keridoan, mengetahui bahwa diri kita itu dalam keridoan Allah. Itu pahamannya. Menuntut keridoan Allah. Ini apa? Amun sudah nang ada nene itu keridoan siapa? Kan sadikit aja kalau bedanya tah. Orang syariatnya menuntut keridoan Allah. Perasanya di dirinya nih belum ada keridoan Allah. Tuh orang syariat tuh. Nah, sumbahyang handak menuju Allah, di mana Tuhan dituju? Berarti kada hadir Tuhan deh. Kada maujud. Jauh Tuhannya amun dituntut sama. Tuh, ulun datangi supaya tetamu lawan Tuhannya. Hanyar, "Ya Allah, ulun minta keridoan pian." Ujar Tuhan, "Maka aku suruh bahwa ikam tuh mengenal diri ikam. Siapa nang menciptakan ikam? Apabila ikam tahu diri ikam nang sebenarnya, siapa nang maulah? Ya aku. Apabila aku maulah, jadi itu sudah redho aku. Apabila ikam kada redho, kaluar aja ikam. Mun ikam kada redho, amun aku redho," ujar Tuhan, "kaya apa aja ikam maksiat, tetap aku beri rezeki." Coba lihat, orang jadi maling tetap pina beduit aja inya. Nang membunguli orang, kan jahat-jahat tuh tetap ada aja rezekinya karena Tuhan berjanji, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap nang diciptakan sidin nang melata di atas bumi, nang dalam bumi, di atas air, dalam air, ulat dalam batu, tetap rezekinya dijamin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu jadi kita kada kawa. Lah, nah, makanya kita menuntut ilmu nih mengharapkan keridhaan Allah. Artinya maminandui supaya sampai pengenalan kita terhadap diri sampai kepada Allah. Berarti diriku nih dasar bujur-bujur keridhaan Allah. Napa lagi nang dituntut? Jar sidin, "Tuntut aja rezeki. Aku sudah ridho, ambil aja rezeki itu nang halal." Nah, nyata kalau itu. Nah, itu keridhaan dengan ilmu, mengetahui bahwa diri kita sudah diridhoi oleh Allah, disayangi Allah, Allah Ta'ala. Nah, sampai sidin mengakui bahwa ikam nih ampunku, berarti sayang banar Tuhan tu lawan kita. Sifat sidin Rahman Rahim, jahir batin, Rahman Rahim, jahir batin. Nah, Rahman di dalam, batin di luar. Nah, Rahman Rahim bisa jua Rahim Rahman, Rahim di dalam, ya Allah, Rahman di luar. Jadi perasaan yang ada ini sudah keridhaan Allah. Kemana lagi nang dituntut? Kita babinian lah, ibu-ibu ya, menuntut jar keridhaan Allah, menuntut ilmunya supaya tahu bahwa diri kita ini sudah dalam keridhaan Allah, dalam kasih sayang Allah. Mata nang melihatnya diulah sidin bigi matanya, panglihatnya ampun sidin, senang sidin. Luang talinga diulah sidin, diulah pandangannya ampun sidin. Dinampakkan sidin lawan kita, itu sudah ridho. Mun sidin kada ridho, tuli. Lawan buta. Apabila aku butaakan, ya aku tuliakan. Kada tahu inya bahwa nikmatku tu ada. Nah, ada kisah kalo urang buta babini bungas. Beuh, jar urang, bungas banar bini ikam. Iih, jar, dasar bungas. Bahapal, mahahar, no. Ya Allah, kenapa? Karena buta. Kaya apa anu jar bini ikam? Bungas lah, bungas. Pabila malihat. Antu, ya Allah. Jadi kabungasan nang ada ini jamalullah sudah. Nah, kita nang gagah perkasa qaharullah. Nah, jalal, jamal, kahar, kamal. Sudah nampak pada diri kita karena kita umpat Muhammad. Ini ilmunya nang menuntut keriduan Allah tadi. Maka Nabi kita Muhammad mengisahakan, nah, aku ni sudah diridhoi oleh Allah. Kaya apa? Oh, gerak dan diam dari Allah. Nang menghidupakan aku jar sidin Allah. Kita umpat di situ jua, sidin menyampaikan, membawa kita mengucap dua kalimat syahadat, baiman dengan adanya Allah. Nah, neto nang kita pakai. Nah, itu berarti kita dalam keridoan Allah. Jadi mengenal diri ini kada mengenal nang apa-apa. Barapa nang terkandung rahasia sifat sidin dalam diri kita. Kaya apa nama sidin? Apabila sifatnya ada, namanya ada, kelakuannya kelihatan, pasti nang berkelakuan itu ada. Di mana sidin bapadah aku ada? Nu, di antara dua luang hidung. Ini sudah keriduan Allah. Dan pulang menjadikan sebagai bekalnya di akhirat. Iya, mun sudah pinandu, gerak dan diam sudah milik Allah. Nah, jangan diakui, gerak aja lagi. Oh, kaya itu. Baibadah senantiasa. Itu bekal untuk akhirat. Jadi, apabila kita kenal tu dalam keriduan sidin sudah, nah, berarti napas keriduan sidin. Puji. Keluar napas, puji nama Allah. Bergerak, kaya itu jua. Nah, apapun yang kita gawi, semuanya memuji kepada Allah. Nah, itu urang nang diridhoi oleh Allah sudah. Kita kada mangakai itu, kada memakai. Nah, ulih kada tahu. Nah, ya, bedanya tadi ahli ibadah, nih, samalaman baibadah, macam-macam diamalakan. Mawada lawan urang nang fasik, tapi urangnya alim, tahu. Nang mana tadahulu nang diampuni oleh Allah? Nyata tadahulu urang nang alim, nang fasik tadi. Kan inya tahu bahwa inya tersalah dan inya cepat tobat. Nah, ini kada. Nang jahil ini seterusnya rasa bujur tarus. Nah, sudah tahu handak tarujuk, rujuk tarus. Habis ramuk rakai, ya Allah. Nah, itu menuntut keriduan Allah, bekal untuk akhirat. Maka orang ini termasuk orang yang beruntung, yakni selamat dari siksa Allah. Nah, urang nang selalu mengakali, ingat senantiasa kepada Allah, mamisrakan asmanya, sifatnya, nah, dan kelakuannya pada dirinya, maka Allah tidak akan menyiksa dan mendapatkan kebaikan. Jadi, tanda orang yang alim akhirat ada tiga jua. Tidak mencari dunia dengan ilmunya. Nah, aku kada hakun disuruh urang baca doa mun kada baduit. Kada amplopnya kadada. Iya toh. Menggunakan ilmu untuk mencari duit. Arwah guru sidin melarang banar kaya itu tah. Nah, nyawa no ya, apabila urang mahadiahi, kentong aja nang disurung, jangan tangan. Kentong, situ ada duit di sini. Itu aja. Supaya melepaskan daripada salah niat. Tapi mun sudah sampai jar sidin kena, nang menjulung siapa, nang menerima siapa. Nah, itu pulang. Kada nang diingat situ aja, kada sekentong nang disurung, kada. Tangan nang menjulung lawan nang menerima siapa? Sama aja sidin. Nang menerima, nang menjulung dari Allah, nang menerima pun dari Allah. Berarti benar-benar rezekinya dari Allah, dari Allah. Nah, barang aja disuruh orang ceramah lah. Bari orang berapa kah kada garunum. Alhamdulillah aja kaya itu. Alhamdulillah. Jadi tidak mencari dunia dengan ilmunya. Ngalih jua ikam. Orang betukang kada lawan ilmu kaya apa? Kada bisa betukang. Nah, ya Allah. Nah, orang jadi mantri kada lawan ilmunya kaya apa, Ji? Kada kawa jua. Jadi wani menyontek. Orang nang bejual obat aja apa kada tahu di nama obat nang kaya apa kegunaannya nenek, kaya apa nenek bejual obat. Nah, mun kada ada ilmunya kan inya bejual. Nah, habis membunuh, ya Allah. Nah, jadi tidaklah mencari dunia dengan ilmunya. Kada bisa jua orang bauma mun kada ada ilmunya, kada mau jadi banyu, kada mau jadi banih. Kaya orang beulah, handak beulah lukah aja, sakalinya jadi bilah kebab. Raut terus nih handak mambulati. Handak beulah lukah rapat, sakalinya pas jadi kebab. Nah, itu. Kenapa? Kada ada ilmunya. Salah aja nang mintuha. Salah nang apa nih? Pas aja bae. Ulun handak beulah kebab jua. Indah kalah lawan mintuha. Mintuha orang ahli maulah kebab. Nih baparagah bisa jua. Kalinya jadi bilah kebab. Nah, berarti mengerjakan sesuatu, maulah sesuatu kada disertai dengan ilmunya. Kada waras, biarnya jadi lukah perot jua jalinannya. Nah, gitu. Jadi lebih baik ilmunya ada. Sama tuh amal ibadah kita kada bujur-bujur sampurna lah apabila ilmunya kadada. Nah, sedikit lagi lah. Itu orang nang menuju alim akhirat ngarannya. Dan tujuannya mencari ilmu untuk mencapai kebahagiaan akhirat. Oh, tujuannya untuk mencapai kebahagiaan akhirat serta ilmu kisahnya. Nah, artinya ilmu nang mana nang menjadi kebahagiaan akhirat? Ilmu nang bermanfaat. Nah, ada jua nang bermanfaat. Ya, tadi pang apabila kada diamploki, kada datang. Kada disambat tuan guru pulang. Mana ustad ja. Anu diundang urang sini, ustad pipi burit. Ih, suka banar sama ustad. Ha, kemana diundang urang sana aja ya. Wah, hebat. Itulah sudah. Ya, terus nggih. Maka ia memperhatikan ilmu batin. Nah, urang handak kebahagiaan akhiratnya pastinya memperhatikan ilmu batin, hatinya, perasaannya. Makanya rezeki itu kada ada Tuhan ini melabau mulai di atas gunung menggulungakan. Nah, kada ada. Ini karung duit, ambil ikam, kada kaya itu. Nah, ada di antaranya dengan alam, puhun gatah, puhun durian, puhun rambutan. Ada dengan hamba sama hamba. Hamba nang manjulung ilmunya sudah tahu, nang menerima pun ilmunya sudah tahu. Nah, dari siapa? Nang dijulung oleh nang menjulung tadi itu jalurnya aja. Nah, ini rezeki ikam. Dari siapa? Dari Allah. Nah, itu nang kada salah, kada ada menjual ilmu, kada ada. Karenanya apa? Memperhatikan ilmu batin. Dan nah, apabilanya kada tahu, lalu membimbangkan hatinya dengan melawan hawa nafsunya. Kada kuatnya apabila kada ilmu batin. Nah, apabila sudah ilmu batin, dia tadi, nah, wakaf kah? Kasanku kah? gasan pian. Nah, itu tuh. Ya Allah. Nah, mulai di rumah udah. Ya, Ji. Nah, munnya mulai di rumah asli aja. Iradatun min iradatillah. Tuh niatnya iradatun min iradatillah. Nah, tuh satu kehendak daripada kehendak Allah. Tajalinya lawan haji. Rajaki siapa? Rajaki tuan guru. Tuan guru ujar urang. Padahal bungul jua urangnya. Nah, tuh. Makanya memperhatikan dulu kita ilmu batin. Nah, kemudian kena membimbangkan hatinya kena melawan hawa nafsu, kawa kada, kawa kada. Nah, dan dengan ilmu itu ia mengikuti pembicara pembawa syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam segala perbuatan dan perkataan. Nah, jadi jar sidin ilmu itu datang dari Rasulullah. Nah, itulah nang kita pakai. Siapa nang membari, siapa nang dibari. Nah, kenal lawan diri, kenal dengan Rasulullah. Siapa? Rupa siapa? Rupa Rasulullah, rupa Muhammad. Gerak dan diamnya menampakkan, nah, kariduan Allah. Jadi rezeki ini kariduan Allah jua. Nah, napas pun kariduan Allah. Semua batang tubuh kita, nah, kariduan Allah. Kada ada nang Tuhan tu nang sarik lawan kita, kadada. Asal jangan mansarikatakan sidin. Nah, bujur-bujur kita pasrah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun kada memiliki sesuatu, semuanya ampun sampian, titik. Tanda tidak mencari dunia dengan ilmu tuh kayak apa? Adalah ia menjadi orang pertama yang mengerjakan perintah dan menjauhi larangannya serta menjauhi makanan dan tempat tinggal dan pakaian nang mewah. Nah, itu tuh. Urang nang tulak, nang bujur-bujur mambawa ilmu, nang kada manjual ilmu, babarang aja guringnya, babarang aja. Nah, kayak apa sejarah Rasulullah? Nah, sidin mambawa ilmu mulai Allah Ta'ala lahir ke dunia, barabah di pelapah kurma tikar sidin. Pabila bangun apa nih belinat. Papilingan sidin belinat, belinat, nah, bekas. Nah, tapi tetap hati sidin apa? Nyaman. Nah, makanya guru bahari jadi nang hati nang tenang, hati nang nyaman. Nah, jadi biar nyaman banar ja guringnya, tapi belisah pampiannya. Nah, jadi nang nyaman tu dasar bujur-bujur nyaman, kaitu ja. Nah, kada karena nang apa-nang apa tu, tetap apabila sudah hatinya tenang, insya Allah tenang, nyaman. Makanya orang nang tenang, alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Ingat senantiasa kita. Nah, jangan mau bapotongan ja, mbah sudah nang kaitu pemakaiannya, belum handak basurban. Padahal jadi surban pang handaknya. Nah, kada disurban handaknya. Bakupiah putih sabarataan, kupiah putih kada mempengaruhi lagi. Ya kalo? Nah, apabila basurban, lain tu potongannya. Nah, jadi nang dipandang oleh Allah hanya satu. Buah manggis hirang kulitnya, namun dipecah putih isinya, manis lagi, lezat. Nah, itu nikmat. Iya, pangrasa nang nyaman itu. Nah, bagarak nyaman, bagarak. Wah, asik kok ah. Ha, ha, ana, ana, laha. Ih, ulun Tuhan nih kadada lain selain dari pian. Ulun dari sampian, kembalinya kepada sampian. Ya. Asiknya napa? Ya, manggerak. La ilaha illallah. Sambil tatawa kada apa, Ji. Nah, kenapa? Karena sudah mesra seluruh batang tubuh. Nah, jadi kada ngalih pemakaiannya. Jadi berbedanya urang nang ahli syariat, ahli fakih dengan urang nang alim ilmu tauhid. Habis kisah. Urang nang ahli fakih, ahli ibadah, tapi dalam keadaan bodoh, dikafirakan oleh Tuhan karena inya senantiasa mensyarikatkan Allah. Sidin melarang. Apabila ikam beribadah lawan aku, jangan mensyarikatakan aku, jar sidin. Jangan maakui ampunku. Nah, tuh urang nang kada ahli ibadah, kada merasa ini, inya kada merasa beribadah. Karena ibadah nang ada pada dirinya itu hanya satu nang memiliki, hanya Allah. Nah, itu. Jadi segala-gala nang ada dalam diri kita ini kembaliakan sebelum kita diambil oleh Allah. Nah, garak kita memuji umur tuhaan. Inya kada bapandang tuha lagi wahini, tilambung nyiur gin gugur. Balum lagi jadi nyiurnya sudah tapuk gugur. Hah. Tapi ada jua nang karing sampai tumbuh. Kada gugur jua, digutak ya kada tumbuh jua. Nah, jadi kita jangan lengah jua. Ya Allah, nang tuha balum tentu lakas mati. Nah, anum jangan merasa panjang umur. Nah, bisa tadahulu pada nang tuha. Nah, banyak kalau tadahulu pada abah meninggal. Nah, jadi kita hati-hati masing-masing diri kita sudah tahu ilmunya pakai ini. Di mana aja sih handak maambil, silakan. Aku diambil sini, di ampah sini, maksudnya tabujur, terserah urang ampah aja lagi, nang maatar diatar, kada di mana digantung aja apa jua. Kan ya Allah, karena apa? Karena mun sudah diambil sini kada ada lagi sifat pangrasa. Hakun tarus. Amun masih ada pangrasa, aku pacang disalamakan urang dalam tabela, ka dalam banyu nitu pulang, luangnya babanyu, dalam tabela pulang, gururuk, gururuk, kada hakun aku. Amun aku merasa, amun kada merasa santai aja, nah, dijajak urang pulang, dipakul pulang, tindihi lawan karung tanah pulang, kada, tetap, nah, kenapa? Karena nang merasa sudah kembali. Sekarang saat ini tetap dalam kasih sayang Allah, karena nang merasa saat ini kada ada lain ampunnya selain daripada Allah. Buktinya napas sidin ampunnya. Nah, paham kalo lah? Paham. Nah, Al-Fatihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Zidna ilman nafi'an wa fahman salima. Allahumma iftah lana sudurana futuhal arifin waj'alna ya Allah. Wa sallallahu ala Muhammad walhamdulillah. Jadi minggu kena kita lah sekali lagi.